teman-teman, sekarang kita membuat pancing kompoi. Untuk umpan biasanya kita menggunakan bulu-bulu. Wadi dah lu je. Lu kan besok kami coba tua. Oh, capok. Tu na rajin-rajin omre. Punya omre omre. Nanti ya. Wah, galak gua siar. Lalu, ayo. Lu di mana? Ah, ini dah. Uang apa dah? Ya, tidak ada. Yang ini tidak ada. Lalu di rumah leh. Alhamdulillah.